mi faalaaka hannde kadi haalugol débat fii ɓen ɗon, parce que a waawataa innude que tu veux réintégrer dans un parti, créer dissidence dans ce parti-là. C'est-à-dire créer fraction, an inna que ko réformateur, maa ɗum kon déformateur, yahon d'abord waɗon CERAC, ɗin fof waɗon ka parti, innon ko ɗon ɓaarudi e laamu ngun, innon ɗon faalaa wonde ka hoore parti, mais so on hendike parti on, ko soori ɓen wonɗon junnude parti on. Mamadou Alpha Bari, tawaaɓe ka cellule de communication e o parti njano e nder ndii ɗoo leydi Lagine, UFDG, mo Elhadj Cellou Dalein Diallo woni ko ardii. Donc haray ɓe reyni actualité ji bus ko tawata hino fewndi, e hiɓe saatini congrès duwaaɗo waɗde le 6 juillet 2025. Haray no anndirɗen non ka cellule de communication UFDG jeyaa ɗon, eno woodi congrès ko saatinɗo le 6 juillet 2025 ɗo. Haray fewndo ɗo, ko honto fewndiɗen fii ko yewti e on congrès ɗon? Merci beaucoup. Haray albarka buy ko seeni ɗon kon. Haray lan yuro joppo e Allah ɓeydu kellal ngal. Haray merci beaucoup. C'est hannde site mon on ko site kelɗuɗo, wakkiliiɗo pour yo démocratie ñiiɓu ka leydi men. Haray congrès on préparatif ji ɗin no yaade comme ça se doit. Préparatif ji ɗin, ça se passe très bien. Les commissions ji ɗin installama, mo kala no gollude rôle mum on. Je pense que le 6, ɗum koye alat, ɗum koye alaare, ça va bien se passer. Feƴƴa no duyra non, haray ko ɗum situation on no yaarde comme ça se doit. Ñande o ñande responsable ɓen no yiɗude pour essayer d'harmoniser les idées afin que congrès on feƴƴa no duyra non, en respectant les règles et le règlement intérieur de l'UFDG. Haray eɗen anndi no woniri non, e balɗe wooduno ko feƴƴi, kanko Ousmane Gawal, o darino, o imposi wondema hewtugol ka parti ton. Ɗon kadi ko haa honto yahunoɗon onon e maɓɓe? Non, eɗon anndi min mi faalaaka hannde kadi haalugol débat fii ɓen ɗon, parce que a waawataa innude que tu veux réintégrer dans un parti, créer dissidence dans ce parti-là. C'est-à-dire créer fraction, an inna que ko réformateur, maa ɗum kon déformateur, yahon d'abord waɗon CERAC, ɗin fof waɗon ka parti, innon ko ɗon ɓaarudi e laamu ngun, innon ɗon faalaa wonde ka hoore parti, mais so on hendike parti on, ko soori ɓen wonɗon junnude parti on. Parce que onon na on candidat. Menen non ko UFDG mo mawni jokkude on, ko faalaaɗo yo élection on waɗa, yo élection men choisissata fii yo laamo. Woni ka fewndiɗen ɗo, ɗen anndi haray senngo ka ndii ɗoo leydi men Lagine ga, haray UFDG, gila duuɓi bus hino feƴƴi ɗo haray hiɓe yaltunoo ka leydi, ɓe waawaali hewtitude. Ɗum kadi rumeurji buy yalti wondema ko laamu ngu woni ko salii ɓe hewtita. E woɓɓe no wi'ude bon ko e programmeji maɓɓe ton ɓe woni. Ɓay non haray onon ka cellule de communication wonɗon. E ko honno tañinorɗon sentagol maɓɓe ngol? Parce que hay balɗe no feƴƴi ɗo ɓe wanno programme sentagol kono waawaali laataade. Non, eɗon anndi affaire Alaji Sellu, si ɓe arta e ma ɓe arta, ɗum ɗon ko agenda maɓɓe on non. Ça ne vous concerne pas. Malgré que mi Alaji Sellu men noddindira e chaque fois on parle, men yewta fii parti on, men yewta fii situation leydi ndin, mais ça lui concerne. Ko kamɓe anndi. Parce que ko hoore tooñe Alaji Sellu, e wona ɓe tooñay ɓe woni. Anna o coup d'état ɗo, o coup d'état ɗo, o laamu ƴettiraangu doole ɗo, na fii argol démocratie. Ko fii empêchugol Alaji Sellu no ɓe laamoro Lagine. Min ko ɗum woni yiide o affaire coup d'état waɗɗo ɗo. O coup d'état ɗo, anna ko coup d'état yewtanaaɗo innugol, ah, bon, so a waɗi coup d'état on, geru girɗe ndi fof, so a Sellu Dalen laamo. Sina ɗum coup d'état ji ɗin fe on yii ɗi. Coup d'état ji ɗin naani arda jooɗo e contre opposant jo. Ah, batiiɗo fiya démocratie ñiiɓu e leydi ndin. Kono ɓee ɗoo ko ɓe ari ko contre Alaji Sellu. Parce que ɓe, d'abord, ɗon anndi ɓe bonno suudu makko ndun. Ɓe liɓi ndu, ɓe darni école ton e moins de 6 mois. Projet ɓurno maɓɓe on yaawude. Après o yalti ka leydi, o yahi. Ɓaawo o yahi, o dénonci ɗum Gambie. Ko on saa'i ɓe haali fiyo Air Guinée. Alors que Air Guinée ko avion wal sakkitingal yeeyeede. Soodu ɗon avion wal ngal no ɗoo. E avion je ɗiɗi yeeyanooɗe, ɓe lanndaaki ɓen ɗon ko honɓe yeeyi ɗen avion je. On faami? Ko ngayngu e ngañanendi e ko ngannduɗaa ko ɗum ɓe jokkiri Alaji Sellu. Min ko ɗum mi yi'i. Kono Alaji Sellu yiltagol maɓɓe ngol, ɗum ɗon ko ka agenda maɓɓe woni, ko kamɓe anndi. Min Mamadou Alpha Bari, si ɓe artii no wela lan. Si ɓe artaali, mi defanday ɓe. Kono si ɓe artii, haray ko ɗum welata militant ɓen fof. Mais artugol maɓɓe ko honɗum yaltoyta e mum, position on. Haray ko on situation wonɗen ka leydi men. Yo Allah faabo leydi men ndin. Mais situation leydi men ndin, ɓe soodi ɗo, ɓe ari, ɓe compliqué situation leydi men ndin moƴƴa moƴƴa non. Ok, no woniri non, ɗen anndi e gila kamɓe CNRD ɓe ari ka laamu, ɗum ko gila 2021, hino ko 2025 wonɗen ɗo. Donc, e nii nii kadi, hiɓe tawa e ko woni prépare de référendum ji. Donc, haray ɗum ɗon fow, On tanƴinaaki ɗum ɗum fow haray ko no moƴƴira ɓe woni kaa ko no ɓe ñiiɓira ka laamu? Ɓe déjà ɓe ƴettuno aadi ɗo ko duuɓi 2 ɓe waɗayno. Ɗin duuɓi 2 ɓe waɗi du hitaande taw. Ɓe ari ɓe ƴetti, ɓe waɗi ordre, ɓe huɗi. Ɗin duuɓi 2 ɓe respectaali ɗin ɗon. Ɗi feƴƴi, fendo ko ɓe laami, ko doole ɓe laamori. C'est la force, ko doole ɓe woni hollude jooni. Depuis le 31 décembre 2024, mandat maɓɓe on lanni. Maintenant, ils veulent imposer la force. Ko doole ɓe holliri, ɓay ɓe ƴettiri tun laamu doole. Ils veulent encore imposer la force. Ko ɗum, y a pas autre chose. Ko doole ɓe woni waɗde. Y a pas autre chose. Sina ɗum, si tawino ko ɗum, a transition ko happana. Une transition n'est pas un mandat. Mais jooni ɓe waɗi transition plus un mandat. Jooni ko doole ɓe jooɗori. Parce que mandat maɓɓe o lannino ko ɓe haɓɓana kon, ko CNT ƴettuno ɗum duuɓi 2. Ɗin duuɓi 2 lanni, ɓe yewtidaali e gooto. Jooni ko doole ɓe woni hollude jamaa on. On yaali ɗo haalɗo ɗo fayda muntude, yimɓe ɓe no nangeede n'importe comment. On yaali l'avocat là, maître Mohamed Traoré. Goɗɗo no iwi Makka, waɗaali hay 2 jours, ɓe ari ɓe nangi mo, ɓe pii mo, ɓe pii ɓeyngu makko, après ɓe ƴetti mo, ɓe yahi ɓe bugoyi Bannguya. Situation leydi men ndi no hulɓini haa maayi, fen ɗo ka wonɗen ɗo. Kono on situation ji ɗi ngaray no woodi e ko woni tandi fewndo ɗo ka leydi men ga. Mais c'est extrêmement grave. Ko woni feƴƴude kon ka leydi men. Vraiment no hulɓini haa maayi. Est-ce que ɗum ɗon fof haray na e no anndirɗen non oɗa ko ambassadeur jo, kanko kadi haray no woodi dow toon laamiiɓe mo. Ɓe nganndi haray. Innude ko CNRD woni ɗum. Ko kamɓe woni no ɗo 5 septembre o, hannde kadi injustice watta la Guinée. Ko ɓe ni erreur du passé ne se fera pas. La anndi hara ɗin erreur ji, cela veut dire que na ko ɓe on miijinoo kon, ko anndugol hannde kadi laamu ngu, kamɓe jogotoo laamu ngu haa saa'i nde ɓe faalaa o. Waɗde kon fop, c'est contre Elhadj Cellou. O financement ji maɓɓe, o propagande politique, yaa bonna mbuuɗi, yaa distribuer mbuuɗi, jonna yimɓe, tout ça là, c'est pour détruire l'UFDG, en tête le président Cellou Dalein. Il y a pas autre chose. Kono non ɓe jokki ɗum haa jooni, il y a plus de liquidité dans les banques. Banque ji ɗin fof lanni, il y a plus d'argent. Hein? A nani a waɗi propagande ko mbuuɗi woodi. Il y a plus d'argent. Ils ont vidé la banque. Il y a rien. Ɗum fof c'est une manière de combattre le président Cellou Dalein Diallo. Andi l'ancien régime aussi, c'est comme ça. Au lieu de travailler pour la Guinée, ɓe ƴetti dévolu maɓɓe on fof ɓe waɗi hoore Elhadj Cellou. Finalement, le résultat, tout le monde a vu. Ok, alors, no woniri non haray, ko yowti kon e programme congrès on, e programme ko Elhadj Cellou Dalein rejeta kon fii ka recensement to he anno sengo Côte d'Ivoire. Ko honɗun e ɗiɗo ɗiɗi marɗon ko hawtindiro yewton fii yo en gaynu heña? Min ko minata militanɓe ɓen, on faami miijo ɓe ngon, on anndi ko ɓe faala kon. Na en décourage o. Ko ɓe woni waɗirde ɗum ko en décourage o. Na en décourage o. Si tawino en kelɗano, en marano o force de frappe politique, ɓe wonatano contre men. Parti ji buy no ɗo ɓe fii ɓen haaletaake. Ñande o ñande ko fii UFDG Elhadj Cellou wona haalede ka réseaux sociaux ji e ka radio ji. Ko kulol ɓe mari. On doit avoir maintenant, on doit être fier de nous. Kadi weltanoɗen hoore men, weltanoɗen Allah, parce que Allah waɗi barke o parti ɗo, ɓurtoɗen wakkilagol haa joɗɗinen Elhadj Cellou ka laamu. Parce que ko ɓe haali ɗo, pour moi, c'est un non-événement, o angal recensement Elhadj Cellou on. C'est un non-événement. On faami, c'est pas quelque chose, c'est pas un événement pour moi. Mais comme waɗi, c'est une personne qui est connue sur le plan national, international, il faut que ça waɗa e débat. Forcément, yimɓe ɓen haala fii mum, onon journaliste ɓen kadi, on haala fii mum. Haray ko ɗum minata yimɓe ɓen, il faut jamais se décourager. Il faut jamais abdiquer. Ils le font pour décourager les gens. Mais tawi yimɓe ɓen décourage pour rien au monde. Rien n'est sûr. Aduna ko Allah jeyi, ko Allah jeyi, ko Allah jeyi on no avenir yimɓe ɓen. Kanko jeyi ngurndan yimɓe ɓen. Ko ko faala o waɗata. Ko ɗum ɓe nata e porto o, l'homme propose, Dieu dispose. An a miijoto jooni goɗɗum contre goɗɗo. Hara yiltito contre ma janngo. Qui sait? Hein. Alors c'est ça, l'homme propose, Dieu dispose et la nature s'impose. Min yewtuno ga tintitugol e kamɓe e Monsieur Mamadou Alpha Bari, tawaaɓe ka cellule de communication UFDG, e ko yowiti kon e programme congrès le 6 juillet ko ɓe mari kon, e fii Elhadj Cellou Dalein ko ɓe rejeté ɓe kon ka recensement sengo Côte d'Ivoire to. Donc haray woodi piiji bus ko ɓe tewtidi e men ɗo. Haray min hewti kadi e numéro goo, e saa'i goo, tintidugol maɓɓe kadi, piiji ko woni aroyde kon, ko yowti e congrès on ko le 6. Haray meɗen anndintina on tun le 6 on, inchallah, haray ko menen e Monsieur Mamadou Alpha wondata, no wonno feƴƴirde fow, menen kadi men waawa feƴƴinde fii onon kadi men ndaarde ɓe, yo on faamu ko no feƴƴiri. Haray on jaaraama, albarka buy. Ciao.